Күншерфiniz хайырлы olsun. Бүгін мартның 21-сі. Қырым ежғалының 753 күні. Сон кәдесе вақаяларының заман тақымы таныш етедек. Бүгін Ростов вилаятының Донецк шерінде Савченканың махкеме укумыны сеслендірежеклер. Махкемеде білдіргене көре ішке 2 күн айрылажақ. Радио Свободаның малюматына бинайен ерлі сакинлер акцияларына азырламаға істейлер. Русия махкемесіне қол тұтмақ үшін девлет мәсеселерінде чалышхан хадимлеріні топладжақ олалар. Украин фальжилері се Русия территориясына ебермеділер. Фальжилер 6 саат девамында ФСБ хадимлерінің konuştular. Donbass'ta barışık meselelerini idare etken Ukrayna prezidentinin vekili Irina Gerashchenko'ga Rusya hakimiyeti 2021 senesine kadar Rusya'ga kirmege yasak etti. O Donetsk'ke Ukrayna prezidenti Petr Poroshenko'nun emri ile deputatlar ve diğer halkara teşkilatlarının beraber keteydi. Март 19 күні İstanbul'da yüz bergen terakt İslam Devleti teröristik takımının azası tarafından teşkil etildi. Bunu Türkiye İçki İşler Naziri Efkan Ala bildirdi. Hatırlatamız Cuma ertesi günü İstiklal sokağında terörist o'zini patlattı. Patlav neticesinde 5 insan elak oldu da 36'sı zararlandı. Bundan birkaç gün evvel ise Mart 13 günü Ankara merkezinde Türkiye Baş Nazirinin ofisi yanında avtobus durağında da patlav yüz bergen edi. O zaman patlav neticesinde 37 insan elak oldu. 125'i ise yaralandı. Şahsın emniyet ya da jandarmamızda bana verilen bilgi herhangi bir arama kaydının bulunmadığı yönündedir. Şu ana kadar konuyla ilgili 5 gözaltı olmuştur. İşgal etilgen Kırımға Suriye'den onlarının arbini getirdiler. Bakında matbuat konferensiya devamında Birleşken Milletler Teşkilatı'nın Ukrayna temsilcisi Vladimir Yelchenko bildirdi. Diplomatının kayıt etkenine göre bu malumat resmi olmagan menbalardan bildirildi. Şartlarının malumatına göre Ahmezcid ve Ahyarga tabutlar keli. Kırım sizosu 2 kere ziyade toldurulgan. Berilgen malumatlarga göre Kırım sizosu 817 insan için belgilengen, şimdi ise anda 1500'ge yakın mabuz buluna. Cezalanganlarının çoğusu Ahyar sakinleridir. Lakin işgalciler ruhtan düşmeler. Yakın vakitte Ahmezcid koloniyasının teritoriyasında 366 yer için belgilengen dabır tahqiqat izolatorunu açmağa isteyler. Dabыр Kırım sakini ekstremizmde şeklene. Moskovski komsomolец bildirgene göre 29 yaşlı Ahyar sakini VKontakte içtimai ağda o'zining sayfasında milletler ara münasebetlerinin bozulması yolanılgan foto, audio ve video malumatlarını yerleştirdi. Bu iş boyunca jinoiy iş açıldı. Keçken ratlıq günlerinden beri Ahyarda işıqны sıx alda söndürmege başladılar. Anda yarıq bir saat söndürüle. Yerli sakinlerinin bildirgene göre böyle cedvel boyunca işıq Kamышовka körfesinde de söndürüle. Nebunden beri atta yaşayış için mühim olgan obyektlerinin bir ağda yerleşken mesken evlerde de elektroenergiya verilmesi sınırlandı. Umumin Kırım'da işıq bir 3 saat verildi. Böyle rejimde yarımada sakinleri Mart 26'sına kadar yaşayacaklar. Ahmezcid'de İcat adlı medeni merkezinde hayriye yarmalığı geçti. Tedbirinin teşebbüsçileri Kırım Tatar gönüllü teşkilatlar oldu. Yarmalık devamında istegenler çölmekçilik, ebru, nağışlık gibi master klaslarda iştirak ettiler. Bundan da gayrı yarmalıkta milli urbalarda hohlalarını, feslerini, milli sautlarını satın almağa mümkün edi. Teşkilatçılarının aytkanına göre bütün toplangan paralar hasta balalarının tedavilenmesine yollanılacak.
Алышты янында Куру Озен көйінде Наврез байрамыны қайт еттілер. Байрамда Қомшы Күчік Озен, Олу Озен, Тувақ көйлері ве Қырымның дигер кой ве шер сакинлері иштирак еттілер. Мұсафирлер үшін белі Қырым татар ойын тақымлары татлы сес ярышның финалистлері иштирак еттілер. Байрамны Хазине Милли мерkezінің ярмалығы яраштырды. Мұсафирлер үшін пля ве Қырым татар милли емеклері тақдым етілді. Бар байрамыны Херсон вилаятында да қайт еттілер. Генический районның Новоалексеевка Мединеевінде байрам тәдбірлері кечті. Ерлі мемориет, ерлі меджлис ве Қырым татар жематчылығы эсас тешкелятчылары олдылар. Мұсафирлер үшін концерт ве Қырым татарларының ижады тақдым етілді. Мы показали объединение всех структур и объединение народов. Это говорит о чем? О том, что мы строим новую Украину. И придет то время, что освободим аннексированные территории, освободим оккупированный Донецк. И мы будем вольно, свободно праздновать такие праздники в Крыму. Бұл сонки хаберіміз еді сізге хайырлы күнлер тілейміз. Көрішмек үзре. Вона співачка, красуня і просто файна господиня. На кухні народної артистки України Ельзари Баталової не просто готують. Тут діляться кулінарними секретами ті, кого навіть уявити складно за куховарінням. Зірки, політики, публічні діячі. Щонеділі у 10-й в Аджі-Бібер. Вақыт кете. Яшайыш демеше. Амма ақиқи дегерліклер даима яшайжақтыр. Халқымыздың зеңгін музыка вариеті АТР телеканалындаки Ерла сазым программасында сақлана. Әр базар күні саат 12-де Ерла сазым программасында Қырым татар музыка хазинесі açılacak.